ketemu lagi ke Cici Empot. Kita lagi habis unboxing ini semua mainan. Aku tahu di mana. Jadi di market kita mau buat slime ya. Yang kita siapkan mangkok kita. Ayo yuk kita buat slime. Dulunya kita buka ininya begini. Oke. Kita taruh lah. Keras banget. Keras banget. Buka saja ininya, Mek. Ini. Lama banget ya, guys, kalau begitu. Kita pakai begini. Sedikit aja. Nanti kalau kayak hilang ini, kok tak bisa dapat lagi. Jadi, masih keluaran. Yuk, tunggu, Mek. Jelly, guys. Ibang saja, Mek. Thank you. Itu kreatornya Cici yang pilih kakak. Saya minta kakak. Saya minta kakak. Cici mau pakai yellow. Kenapa tak keluar? Berbeda, guys. Mana dulu? Mulai keluar sedikit. Lama banget, guys, putar. Mulai keluar, guys. Mana? Vila, buka dulu. Guys, lucu banget itu Vila. Dia pemalu. Guys, semua terbuka. Semua keras terbuka. Iya kita buat. Ternyata, guys, harus dibuka ininya. Apaan tuh dulu buka? Kita buka ininya saja dulu. Kita buka. Nih. Aku pilih warna pink aja. Aku suka pink. Kita aku pencet pink. Bagusnya warna pink dan yellow deh. Aku yellow deh. Pas aku saja itu bisa. Oke, guys. Ini belum jadi banget kayak apa? Winter. Jatuh manisnya. Ayo, aku mau ambil sesuatu, guys. Ini the bubble. Ayo kita buka bubble. Guys, lihat ini. The bubble. Ada masuk di mana? Sisi buka. Guys, kita ini aja karena sulit banget dibuka. Mama mau. Ini bubble ini, yuk kita buka. Bubbles. Mana kuningnya? Dasar nenek. Dia malah jilat, guys. Nenek, satu cewek di situ. Kuning aja ya. Nanti.
ini. Tuh. Aku tembak. Akhirnya terbuka. Tembak dia. Wow guys, jadi balon. Bagus banget guys alatnya. Tiup balon. Akhirnya datang dan balonnya. Aku kira cuma begini langsung keluar semua balonnya guys, ternyata tidak. Ayo kita main game. Oke, ayo kita main sama dia. Aku ambil dulu isiannya, bisa pegang guys. Oke guys, kita ambil ya. Mandi kita main aja. Karena mandi terus ini nih bertiup. Guys, aku mau lihat slimeku sudah jadi ya. Aku main bersama Pibi. Bagus. Lama banget jadinya. Lama banget. Oke, pinjam dulu TV, pinjam dulu. Sedikit aja ya. Itu aja ya guys, glitternya. Guys, ya aku, karena kita sudah kasih Pibi, kita kasih juga Pibi warna pink atau tidak usah. Aku mau warna pink lagi tambahan. Aku punya slide dan warna yellow. Oke guys, sudah jadi. Ayo kita lihat Pibi lagi buat apa guys. Kumain, masih. Nelam kumain. Bikin. Saya tidur lama-lama. Oke, ayo. Aku mau lihat dulu slime-nya. Lama banget. Jadi. Ayo kita cuci dulu ya bubble-nya. Karena workshop lagi. Aku cuci baju dulu ya. Sudah guys, kita cuci. Ayo kita coba lagi. Kenapa jadi terus guys? Kita screen. Hey! Oke guys, kita coba lagi. Lama banget. Ayo kita coba yang di sini. Coba. Terjadi. Balon besar poker. Iya guys, nanti kita buat balon besar. Lihat sini guys. Lihat. Tonton ini. Besar banget ya. Sini. Oke, ayo kita tembak. Hati-hati, matamu. Lari banget, guys. Berganti tanganku. Oke guys. Oke guys, ayo kita bawa. Di tangannya meme. Jangan kasih begini, oke? Begini.
aku tambahan. Ini untuk kau guys. Kamu udah pernah main kan? Saya juga lagi guys. Aja. Oke, bye. Ya subscribe and like ke dia. Bye.